Enw, Lea Gaffi. Gwendid, Shopaholic. Sialens, gwisgo un ffrog ddu am fis. Hai Lea. Helo. Sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch yn fawr iawn. Ar raddfa 1 i 10, pa mor ffasiynol ti? Swn i'n deud ar raddfa 1 i 10 bod fi yn 5. Disgrifiad y steil. Swn i'n disgrifio'n steil i fod yn llawn egni, yn lliwgar, a dwi'n cael cymysgu gwahanol fath o ddillad efo'i gilydd. Faint o ddillas gen ti? Mae gen i fi lot o ddillad. Faint i lot? Nes i dynnu'n wardrob allan chydig yn ôl a rhoi bob dim ar yngwely ac oedd o'n fynydd eitha mowr, de. Be mae dy ffrindiau yn feddwl o'r holl ddillad gen ti? Mae yna lot o ffrindiau meddwl bod fi reit wirion yn prynu'r holl ddillad, ond mae gen i lot o ffrindiau sydd efo cyn gymaint o ddillad as gen i, a da ni'n licio rhannu a newid dillad o felly. Dy sialans yw gwisgo'r ffrog ddu yma am fis. Sut ti'n teimlo mynd? Dwi ofn chdi bach achos yn un peth dwi ddim eisiau gwisgo du am fis, a yn ail dwi ddim eisiau bod yn drewi. Gon teg. Hon, di'r ffrog dwi'n gorau wisgo am fis. Dwi'n licio gwisgo beth gwahanol bob dydd, a wedyn fi gwisgo hon bob diwrnod yn her i fi, achos diolch yn lliwgar, mae'n dywyll ac reit drist, dydy, so fyddai'n teimlo mor hapus a beth dwi'n teimlo fel arfer. Jyst gobeithio bod gen i ddigon o wahanol bethau i fynd efo hi. Helo, dyma'r diwrnod cyntaf i wisgo'r ffrog, a dyma'r ail wisg i mi wneud allan o'r ffrog. A dwi jyst yn rhaid jaced, ges i hi o Red Cross chydig o wthnos ar ôl, a mae'r shoulder pads yn masif, ond mae shoulder pads yn ffasiwn. Ia, so dyma'n wisg ar gyfer heno. Dwi lawr yng Nghaerdydd ar gyfer Gwyl Sŵn, a dyma'r beth ni yn dredio fwyaf ydy gorau gwisgo'r ffrog drwy'r penwythnos. A mae'n ffrindiau fi, ti'n mewn i'r stafell yn gwneud hynny yn barod i fynd allan, a maen nhw mewn patrymad lliwgar, a dwi yn gorau gwisgo'r ffrog ddu. Ath Gwyl Sŵn yn dda, mae'r genod i gyd yn tynnu anna fi chdi bach yn dweud bod fi'n drewi a bethau'n gwisgo'r un ffrog. Ond na, maen nhw'n licio'r syniad, a maen nhw'n meddwl bod fi wedi gwneud job dda ni so far, dwi'n meddwl. Ti'n mynd tempted i wisgo y ffrog newydd? Ynddo. Yn enwedig yn fama bod chi gyd yn cael mynd allan edrych yn ddel. Gyd ti'n gymaint o ddillad fyd? Ti'n meddwl fydd o'n anodd eich ddim yn diwedd de? Dwi'n mynd gweld chdi'n neud o. Dwi yn? Dwi'n meddwl wneud i leid o yn ffaith wneud i neud o edrych yn wahanol bob tro, ond wneud i ffeindio fo'n anodd. Sa'i unwaith meddwl, mae'n edrych, rhywun peth oedd hi'n edrych ddo, mae'n edrych yn wahanol bron bob tro fel, iawn, rhywun ffrog, ond digon o accessories a pethau. Ar ddiwedd mis, dwi'n meddwl wneud i'n dywyllt. Yndi siopa. Dwi ar fin yn mynd allan am fwyd, a dwi rili ddim yn gwybod beth i wisgo fy ffrog yn barod, a mae'n diwrnod 5 ydy hi. Pan dwi wedi bod yn mynd allan yn ystod nos ac yn gorau gwisgo un y dydd, dwi yn gorau meddwl yn glitach a do'n i'm wedi meddwl sa fo mor anodd. Dyma'r wisg dwi wedi benderfynu arni i fynd allan am bryd o fwyd heno, a fel ydych chi'n gweld, dwi dal i wisgo'r ffrog o dan i hi. Mae ddigon tyn i mynd o dan lot o bethau sy'n hynna reit handi. Dwi'n eitha hoff o ymwisg bore yma. Dwi wedi rhoi paradeit lliwgar, piws, yn brogs piws a cardigan achos mae cefn y ffrog. Achos bod o yn backless fel la. Mae o yn gallu bod yn eitha chilly. Dim yn bad eto, ond gan i weld. Tra. Thos gyntaf drosodd, a Lea dal yn greadigol. Hyd yn hyn, ond tair i fynd. Thos nesaf ar y ffrog fach ddu. Dwi'n yn waith heddiw. Mae'r sialens yn dechrau yn mynd yn anodd. Ys i gynwio i plasmenau yn y ffrog. Dwi rili ddim eisiau gwisgo'r ffrog heddiw.